On Saturday the 21st, na time for us to prove am say Edo must good. Star Nollywood actress Mercy Johnson don buy bad market from fans after she mount stage come dey preach people of the same APC wey everybody dey be like say dem dey regret of putting in power. And this matter, as I dey tell you, don dey trend online o for inside Edo State. The truth be say, so many people are not happy with the condition of this country. So the Esan West local government people wey dey for this video no dey complain. Na the people wey dey online, na dem dey carry this matter for head. You see the kind message wey these people dey drop for Mercy Johnson. E remain small make dem throw something on Mercy Johnson. On the 21st of September. Una never tire? No light, no water, no good healthcare, no security, no good road. Una never tire? If you go vote on 21st, raise your hand. If you go vote for Senator Monday Akpakomiza, wave your hand. My husband say, na Uromi na him go carry first. Una sure? Una sure? I use God beg una. This campaign na operation one man tell the other, one woman tell the other. My mother-in-law dey always say, women, the thing wey we carry na our husband and our children. On Saturday the 21st, na time for us to prove am say Edo must good. So when you reach that field early in the morning, na Senator Monday Akpakomiza na you go vote for. APC na you go vote for. OIM, broom na you go vote for. Where we go put am for? Where we go put am for? Wabulu. I dey confused, so I say make I ask una. Now, this egg now, they say dollar don go up, so egg don cost. The fowl wey go lay this egg, e dey abroad or e dey Nigeria? You understand wetin dey bother me? The fowl wey lay this egg now, e dey abroad. I understand say na dollars dey take ship the fowl come, or the fowl dey Nigeria. So wetin concern the fowl come get belle, come lay egg with dollar wey come increase? A very important question. I never know. Because cold dey catch me, I say make I drink tea. I say give me bread. They say flour don cost, bread don cost. Give me egg too. They say dollar don go up, egg don cost. So this particular fowl now wey lay this egg, e dey abroad. Make I ask. E dey abroad. Your mother dey abroad? Feel free to like, share and comment your mind on top every of our stories. And most important, make you hit the subscribe button today for more tori.